Lakan Rakep Hamran Constituency Polling Station apai Kren Rakep Rongkarbi Polling Station along Vote ke Jobba Mohot BJP candidate rakai Mongol Singh te Mongol Chomrida Hamran Ben Birsa Anoti ki News Karbi Anglong Nili theklong lo hamran raratung akang hondu pusi nohle damta al polling station anta alang litu pena report ajat pentam lisensi theklong la naman ke tangte nangli ke hai ke koso nang deng sinang li ke chardam ke dam tang MEC pen non MEC ekili ka bang ke prek koso ni nang li vote bang prek bang non bang ong chodi afang mat abur mata ong cho la se kelong ta ong chodi busi mata la pen rata akau hon abisi chet no foi ba de theklong teng di Lakakre Silamfer Constituency ka parlo Clodung LP School along Karbi Anglong Thomas Council election Wood ke Jogasai KB Pon Clodung Right Wing Polling Station number 255 Lapen Clodung Left Wing Polling Station number 256 along Clodung Jilangso Hawarara to Mason Pen Karbi Anglong Thomas Council election Wood ke Jogasai Pachun Ponlong Pamelo Bangso Karbi Anglong Thomas Council along Bangpo Kangbai Mate MBC Keligaputa ke Komatsi Kai Jimara ke non ke bangji Wosika Cheklo ne pai Kreni Arnisi ang thek Ponlong po News report Loti ki News Karbi Anglong